Segðu okkur bara það sem gerðist. Ég elska. Ég var sjálf börn, ég get alveg skilið hversu nú gerðir þetta. Pabbi, Óttar. Karl, hvað sér? Hvað með þetta verið þitt barn? Pabbi! En hún er ekki barn er það. Gagnvart lögunum er hún fullorðin manneskja. Er einhver alveg með þessu? Já, hann bara, hann fínn. Flott stelpa. Ég skal passa það. Lofa þér. Hvar fekk hún það sem hún að taka? Hvað þýr það ekki? Hún fokkar ekki mér. Það ekki mér að kenna hann að finnst gott að fá sér nefið. Hann borgaði mér þetta bara, annars verður þetta fokkin ljótt. Hún er náttúrulega lögráða, þannig að þá höldum við ekki hérna gegn henni vilja. Það í rauninni ekkert sem hún getur gert. Hver lögreglan ringi mig og spurði þig? Hvað spurðið þau? Þau spurði hvort þú hefði verið hérna á milli aðgerða á föstudaginn. Ég var það. Sagði það ekki? Það mætti einhverju menn hendinas með haglabyssu, skutt hann í bringuna. Búin að setja nagla hausa í skothylki. Ok, hann er á lífi. Hún fór út í morgun og kom ekki aftur tilbaka.